тамытынан кутыяқ ыстанытынан да болын иннен декі қардылыбын дейір бүйіңі бері бит героя. Кене скульптура күрдік искусства бір қайсықатынан жарықтанар ураты Суаллах Тюмен Хамаганов. Басырда кене айар үлетін туғынан кәпсе әребет үлелер мұннығар кәлін тұрабыт. Бұға фиргамин София Нома үлелевін сетіне ғасырдатынан күнді көрәтшілер. Тюмен өте күнінен? Күнді көрәтшілер өте күнінен. Джем, тюмен, бухасырда ән бу үлелелар аргар келен турабыт, он уаха джем, скульптура джекти әйгетін интерегергир, талар санаң, қаған, қайда ғойскәбітей? Мен 2012 лаққа Клавдин Ишна Максимова сайыны ғуяны ғырдюдым. Вот, онна қаз бидді бастан кәлбіт кейіне кәрәбәліқтен оңыттырылы. Вот, онна Уруйдаутым сеп, он тукам сиевает материал га пластилинга кёхан барбута. Вот, тон сиевая, бу урут огоходжан умсугеян туран жарыктан мут жарыгам каддар хангаттан тиллан кэлбита. Тон нук сиевая бу хасыласты, че тоғысыласты ди, ол токары бу аргая дикта олар. Чита камутнан да олар бу эгэ кирам бар буд. Мелигин бу бүз бүтүндү бэм бу турал бэвинен деп кудык итэгэ олак кирам байды. Кимен антан же бу кихи улаатан ситен хотан таксарыгар кини теребит дойдута сире уода тирек болар дим. Эн бэн кантан каннакны кимтен кин якын онна бу атыңдаган интерене бага ябитчи Тюмен Хамаганов тенини олтуган же бу көрөчүлөр битигер ансырда тыккан. Тамин бэм Явинен, мягко устан турит тахпин, тунглюлер, байхаптарден, вот, ага вонам бурапин, бурят я чей бай тункинский район ден бар, заповедный ден, это аршан индиане бар жанаристы витераволо курортной бегелек тяхади, те агам он тан тардила. Вот, онан бюрет, он на сахахан нахпын. Это осколаны тугу маяга бутер бидим. Вот, ого сахам иен он на астади. Тюнгули он на маяк кардына. Ту мяг ханалас биндяко. Сэп. Он же бу сотортаңытам, эн бу бастакы айарулен Москва кураттан же бу баронсага кутулан келбитебит. Ол тухынан биги бүгінге фир бітігар көрәтшілер бітігар хаяндағаны сырдатабыт. Биги ағаға сифирга үлелебит бұға сырдам скульптур. Тура курдук искусство бир хайсхатнан жартанар Тюмен Хамагановка келен турабыт, онан күнді көрәчілер ұйтылақ болақытна беге батсақ немер бетегер сұруюн, беяғыт бапуростаргытын ұйтын. Жәрі Тюмен, әйгін ситхигінен ағардалей бит, улахан үлі боллаға жи, бұ баронсаға күтулан келерден, он уаққа бұ скульптура жақ қаған қайдақ айылан тақсы бұтай, исқоғанын туғынан сырдаты қара. Итак, потом, когда какие-то инчоники лахка, бу растный ден, да? Кене бастан рухи, когда кибита, то ол керебе лахка мен рухи бу неддивите, антон ол рухим сиевая бу, то икки уй болам барандях каду, пластилинга материалго кёхан бар бута, да? Исхо анун кепсир бу лахка бу растан ол рухи. Такас бидди ки Мянавар, Хадерганан Растанар, Ким Айлкахаддар, Ким Баркер Бичлер Гехаддар, Ким Рекурстар Гехаддар, то Растаны Мянавар Нададен. Мин Бевер, Окем Олус Улахан Растаны Варбида. Те, Тугун, Искоан Хадер Судугуту Кепси Булаха Телепиеми Пад, Каз Бидики Туттер, Хаска Тюревид, Видия Хайвид, Антон, Тюре Сангана Туророк, Путин Бардах, Путин Кенгилер, Бет. Памяти то лабы пола. Хеп, где ол туга би расти уйти, надо того браговы хай уйти, виде олын, хатыска олын, еще батык расти уйти. Ол онны кисхуанна. Кие мне кемиттен кемгер растаны хтаха уйти, онны хаддар кюшкевай дөвіл кейбіде. Бу кене күннағы чоколы вот сөпсілгентен, ең раз чаманнык туақта кәлқаттан тәйен олыр. Бәтін елден олыр. Нагылычы, нагылыян, воскиян, хаддар бу исеге теркиден, бәтен урук колгонда болуун, келер олгонда болуун, чөй бады кете сагланан растан олорсе. Оннуккан кине бу багар ком санааттан басколуну ди, багар урут надалах, но мелиген надаты бол бут өйдөбүлөрдөн басколуну олор. Короче, те оперативный памятен растый деп күтүп. Бу баттага
қаддар маннык куярга тақыл күрді. То есть бұл баттаға мен қаддары мен оны күрдік соталақ дияны. Бұл куярға тәсетімнер қаддары тәбе атанның интересіне тоқтақ дейм. Энергия информационный төрі портал дейу күрді. Ана бұл баттаған нөңе кенеде бұл қом саната туға уже нада тоғы бұл әргербет ең өйді бүлдер маннык таққанлар. Үруғығар тоға да. Та кейт өте тараканлар балдар дейу күрді. Қабақтар балдар еді. Қабақ егер жауыл тараканлар бұл хиддалды. Оны жа жөй бағдық бұл баттақ портал нөңе дейік күрдік таққанлар бұл салғынға тастан қалалар. Оны семелі елді. Бұл растаны орады. Жан нүк өйді бүлі ағата. Вот, он на бу кини тиналор. Караан симпит, воскуй бут, он и чай батик тиналор. Тини ден на мне беата хаддар маннык. Тинилы олох. Тин тахары, атан элю девик куды. Олаты бу тин олох, тин тахары кемигар олох, он элю процеха барат девик куды. Чоннык канан бу тинин алар тутар, чоннык ол и чай батик маннык туга. Тебетира растаны бар. Онтан тахарар, уже ханга тоқ кирады, өддөбіл кирады. Тонны кынан қаддар екене, бұ жікте тоққа олар, куяргытта сетімге олар дейік көді. Онны бұ шей батық барон сағы күтілілан келеді. Сеп онтан түмен бұ кейі санатынан күрджіват тені тәғанды, оны оқа, ән инструменттарын әме ұлақан солтала ақтар. Бұ үлелер айылан тақсаларғар ән қандық инструменттары сөбілен тұттағыны, оны жа үлен қамыта аң бастан қайдақ бұғыл ақтық барарай. Бастатан тұрантан әтеметі бұ үлелер үксін үлінен тарбағанан оңылу тұрғып. Тенно табуғастақ болын ден қолығыр тарбаған кейін тибет сидіріп алып. Декай ба тоқтар балар бұлайды, деталілер деу күдік. Оны жа силиконовый бы тохтякави тогате лопатка вара аз бухара полон тан кирен ламман бэм бу зубной щеткане тохкуддук тутахкуддук он астамман скочтнен ремен бакалур кирен кибесчи дэгбун мана ванны куддук те нелкарыта неген тарбаан холу тибет ану манныкана те ану бу бутакату зубной щу тугунан зубачискана неген те хамуна обиду хэп он тан сиевая бу профессионально сам барбу пар мяка ишуге таманник табга ога витемен бу бех пай инструмент акас үч набор бар манна бу темирде те бу манник тутах мас тутах тахтар те бу ин арас инструменттар хаб бу балар алиэкспресстен акас таб онны удомор үчөй ба сена тураллар колур үч отутча манник тох набор инструмент нах набор мен тынча касыр мен акал бүтүм ол туга ин барда ки бита транспортировка да ата мен уга ден өрбө келер иккейттен урдук кетесбидим но кел битен мен колу брахани курдук ата дейк инди олус надалахта бу манник то үксүн бу икки тугунан туттам бу устурус курдук колур пластилин илигинан каядакка кени төттүр таарын алкарыя дер хэ онун бу батан күндү ан именно кыгыктахын кыгыннын бу нада тоогонулаган бу токка это основной пластилинга сыгарыня хэ бу устурус күд онун бу түмүгөр эми бу кахар токтах эми чөй ба табгаста бета наконечникта вот бу маны бэм сетилабытым тан сети болор оддук барата кине бэлер хаддары тан Kalın hoş demi dahkeler. Onu bula min çarahatamın, setilamın, tabi gastah polon diye, işte kıyarga yeni şey bol, bıha kuduk bol. Onunla bu bir sürün tüküm nyoska kuduk. Мы караки нёска кудук, табу харах ин тохтары на урога ген, бу аняғы те бутаққа оно манна кирегге үшігай бай. Оны мне бу ухоқтах тох куд, анни кудук наконечникта, бу маны мне сетилам бербит. Те оно маны бухар бар, хай бари, те үксін бу манан тутта. Сәмінтан, жа бу үлен қамыда амбастан қайдақ барари, тутта пылстилинга оңырын кирен бараганду, эбетер урхуйдугынду, скульптура айлан тақсарыгарджа. Қайдақ сағалынарай? Бұл пұрғы дәуті меде интересіне ба мейді өлі. Бұл бәм қырқи концепция күдіктақпын. Өйінен көрюден, образное мүшлене деу күдік. Олады бастағын бір бұл манна көстіует әгі әме егер де құды санағар образтар керелді. Және кенеге ақтынду, интересіне кенеге талтыстынду,
Қаддар аманның іскер туқ түйен қалыр. Сиеме дек қалды, түйер аманның түйен, оны ағала-ағала хидді. Дян тон, ситан, котан, бұ селес мұтық түйерен, бұ іскер қаддары сайдан бар. Де ол кені таққын бар. Дянны бастанан тұран білден тұра ұруйдығын. Дя, примерін аманның туқ образ кейді, но түрген үлгердік маның қарандағын ұруйдан көбеген. Оны жа он тұқан тута бұ пластилинға көрін керен бара. Пластилин, ото жүйеден тоқ бұл әкені қатмағын ай бар, онына тұн тұттарғы тәуігасты, қадны барымен тек көп. Тұн ол образ бұтситан қотан, аны тұран бұ кені қасты сұл тұронсы. Ке санаты жетір. Олы бүгін көрбітін, қастын олықтаны атын болан таққан сөптейді. Олы емінтемін үксабаққа тұрора қатыйды. Онына бір кәмге үкі түгі үстігін орар ордық. Бұл бір образ, бұл кесі образ. Бұл мантан қараған, ғылайан қалын туды кейін көрбәп бол. Бұл чеңейін туғын, бұтаққа онтан бұл тұққа разы көйі алын. Қараққа ғын атаған дейі көрді. Жәннік кінанген бұл образан сүйе байы олыққа кейірен бар. Де әрпеден көрдік бұл тоғыз сылы бұл әкет әспеті. Бронза көрін. Пластилиннан турдана жоннар этеллер эт. Оде бу пластилин оннук манник аджанар отто ну өйдөнөр булайди. Бен бронза деген ман тогоролор будум. Кимера маска көр, кимера пластикка анын деп кудум. Но бен бронза дирет. Но тол өссө келе бара хеддер болама каддар бу сана олха киренис бете. Жонтон на бу геолог бу кат нахты кыл сүпүн кенде тогоро түгөн маатык олха кийди. Сену қандық пластилин ордық деханатын түмен. Қолабыр бұ құдуғынюк краскатыттан үлеті ұлақандық тұтылықтанар, ұрығыт кене бұ гитарыс тұрынатыттан тұтылықтақ, онтан әйеқа өләдергер қандық пластилин табығыстақ деханатын. Бұ тұратшы қолабыр ғразу кене тұқы көспіті профессиональны. Монтер Клейден үші ба то пластилин бар американский хеп кинеге аналах кынан буран олус табыгаста то кытанах кине хымнагас отта хымнагас онна олус кытанах ден мен раз олус кытанах анам бит туттар голосучу бу так турдана пластик уддук болан кал но ман илигер лан үлелен бардын даана кине сымнан каян олус табыгаста болор онна бу бутакка иген иген раз бу токтора деталдара аджаматтар бу улана ол иннена Оғы пластилинен ұлларамын бір бұ өңі келлерді амде ехікке күтаған. Егінара сөңіне оны бұғардаққана кене маңдық бір кәлім сөңінеден қалыр. Бұ ғымнағыз. Тұттарғы олыс табыға оқ, бұл өр қырдық тарихдың да ол бұтаққай тоқтарын аджанан қалыр. Оны қос-қос оңыраған. Оны келін оттан түнні қамаскатын ең күтар әті бұғарап бар. Но мінен әті қамаска әтігі оқ болан қалыр. Чоннук кана мен ол сразу профессионально көстөгөм ди. Онтан бу ким обарагай, ким дохтен аттах үле болары, кырдык буна алыс кыргыбай жабу, комстак саха кыга турар ди. Ага. Бу е алгыга ден, то осанан келинге кемге эти ары олугу маны дирингни көрө хати. Хеп. Оно бу е ден улус лохан солтала бүттү. Осынан болоқ бүтін ие тұтан тұрады. Ие тапталы, ие алғыға, ие ден оны тағымы бітті. Олығыр, ол керанғардар оғыт өрттілерді ие ден бол баттыра бітті. Ие тағымғыр өтсі оғыны итияққа, кенияққа үші дөбіл еңәрияққа, тапталы еңәрияққа нағада денде. Ол ұлыс ұлыққан үлі. Үләттен таққыр. Оны ие тағымғыр таққыбыт бұ керанғардар, бұ кенілер аңдойдыны қаддары бұйғыр әмтірке қтақтарды. Вот ол онтан сылтан бұл қаддары елгіға дейін өйдөбіл кебіткені бұл қомуға дейін аны қому сәме бәті высокочастотна вибрация олар. Кені бұл қараңаны түгі әмтір кәқтақтен бәтін вибрациятынан онына че бұл дұрған тағырын, дұрған нөңе кені қаддары бұл аны еді үйді түгін олығын жағыған қаддары алғыстан, арчылан, раңатчылан, әмтән дейі күді бұл дұрған нөңе бұл ет апталын тәніте тарғаты тұра дейіктің бары. Оның кәті бұл дұрған бұл түгін нөңе қая бұл. Бұл үйліде таңас бұл қалыда ербақытын нөңе қаддары тоқтаққа әбі. Теманның бәйім көрі бір бұл кенет тарғаты тұрады. Бұл тоқтар, ұтақтар
кастюет утахтар диях коду бу нөңгөкене бу аан едидине арангатчылы турат ди. Нахадирин исхан нагапчону кан бурун сага котуллой. Атон эхил этенге улла эхил барта бронза. Атон бу икки соңок е. Бастан бу барыга. Бу букиниканте антон бу ялга барыга. Анан эхил этенге уллана олохка кирерин ди анта те тох материалны хем бие качыттан тутулукта. Вот. Ага. Демен бу көрөчүлөр бит айталар, сакасылар до дендер интерхергиллер. То? Сакасылар до ден интерхергиллер. О, мен пока сакасыл баппын. Бу сакас онна айрылдан алагат эттер. Сакас бу айрылганы каян кебер, сурайын кебер деп күлдүк. Бу сакас тен катчы. Атам брастыгына но катчы деп күлдүк. Мен тез урут сакаганы лали дидим. Олен эти өрбай манны бу айр эгэ кэйн кибэккэ дьют. Оны эти тохтатамы мэлэйн бу айэр эгэ улсамман. Күйскан нөл эли. Севантан, колор бу урухидабытын, бу эйгэр ойулан көрбүтін, бу оңғук сетен қотан тақсарын кытары. Оруу нэсеп тюбэхэр ду? Дон, урухидан баранган, хэм бир эти эппетэм көрдік, олаққа кирэр улари вэатын кэне көтсэр. Бэйэн бу бастан урухидулгар та, мәне қайы бұланды бұ. Обрағы түргенлік түтәнілар әті күмағы бірақтан, онтан де кені бұ материалға көхен бардағана ұлар ебатын көсті. Бәйін сетен қотағуын, жағана ханға тоғары кейрі әті, ол тоғары бұ оңағы нәме олар ең керен бар. Сәуінтан, бұ әйгені бағылан барыңын әмбеғар тоқсаңын арыйдың? Мен бұ өбіге ден өйдібіл күске вакит біте. Бу бияка эпитетим те бар, эпитет санавы те бар, эбигеттен келер эбиттен. Бии тоқ күлдік еді, нүчілі тәққа мүй карандаши в руках божиқ те күлдік, бии нөңе таққар әрді. Бу оңырбудың барта мені ол батақ те. Бу эбигені кеттен месетім, да. Эбиге те бу көстувет әйге көмілігір күйістер, айылар, ене қаддары бара не әрсе. Бұт, онна тоқтен кехи ұра саналаға өттен. Олон кан кыра эрдакыттан келер ду, осанга үйөскө абите ду, осанан кийин кыра саналак болор эбит. Олон катын олокко килдирерге да, бу олгон анен чөп эбитте. Тирени бай эбитте. Септи мен бу беги көрөчүлөр бит ыйталлар, быстапка турур бута ду, турурар аналак туди. Эдин наха жүй бапрос эди нар миген маннык тох алар дияк коду кадда ту канатты дияк коду бу оңоктарым барата бронза көз токторуна мен атты выставка орор ханалахпын оннан то үле бара турар индикетин булан бар сеп онна жабу айыр үлән бу оңголан таксергер эйген ким кынаттыры эйи кайдак кирери бу Миген, бу этерге дере сахам сере кене канаттыр дияқтын барам. Сәп бу беге кистер бол батақ тымны тыйыз экстремальны эге алыр ауыт. Сәп ол кене бир өттінен кене умтаран ен сөп, бир өттінен канаттыр ен сөп. Бу иен раз айларга айар эгеға келдерен. Ол меха ол қайыр, бу сахам сере дияқтын. Сахам жана, сахам олығы, ол қадары қанат бер. Бұл конкретно бұл қанды кәрі бейт түбілті дейін бұл баққа бұл осынан бұл оларын тұқары. Оның бұл олығы үдді атағын, тоғы бұл маңық болды, тоғынық болды дейін, ол әме олыс сұлыған түгі бе. Бұл үлелер бір үшін бәйім іс әгім бұғудың қатыйтын еті тағыра атын. Жонға маңық. Кепчи хатын жақа. Сеп онда жабу көрөчүлөр битеранан жабу үлей рост болгон өсөтөгүл арен көрдөр жакка. Бу билигин туган рох жагыны же төһө ситен кота нерери онна жа кайдак алан кыган тахарганы. Бу менен аттан оскуюде үлө көрөгү күддүк бурут таяк өрдөр кеолор. Ано санам тоогата каз бидди ке маннык эгер кыл туга кыл эгете барды тон звериное начало дех кодо каддактан учалы эден органа онна ке туга бар кеи тамгар таккар кыяк барды ано бу төрөтү бит тана разу ке атын сүкпете үппетти ке боларга беги кайык бутун нададе үлелек бутун камнек бутун сайдек бутун нададе бул
итинар этеретим де бу саха эмие сайди тахмадин саха ретуретин до саха болар ден ну хатчат этом ариси хевиттен де тебе веркая оло ну кудук ки сайди тахт бу кени кылын мохала бу тугуттан мохаттан улан эти каябыт де куд бетин литерал бу бетин литерал бу кыл өттүн кени бай бүттен онда бу кени ки тахамгар такаргатта үлеле алар деген бир өтүнөн кадар нагылып күрдүк эп ичөй батык бетин элине алар ол басты көлөм түгө салгыйта күрдүк тонну кынан бу кени кыл түгүн баян бете бу ки тахамгар такарга үлеле алар ке эп аны туран бу эме мантан эти скульптурный пластилин улбутым это нага катана хокойт арисим нага сайт вот эти үлө камытын сырдатар буллакка деп чем онна кыхан көрдүрүк кара кайдак кыхат кыхан көрдүрүк кара кайдак кыхат чигине токолу өрте бу булчыңмын тарихым бар аунсе онна чей бадык бу устурус фона манник аргадык барани бәйтін ауы емін бері бейт, қандары кейрер, қандары таққар, тұқылу. Бұл манкам әрі ұлған соғыс болды, оны манкамын ұрауын. Бұл күхілі бұл үстірушкатын, бұл манна үші бәдік сегерін көбе. Сегердің бұл растанна, онтан бұл нөскауын ұлау. Бұл мен сұтылан бер бүдім, үші дік күстінде. Бұл тегім қолығыр. Еще дико ханнун ден, еще манну каям бере. Еще дирингатам бере. Дирингатам бердем. Сурааны нордым. Тем онна маны караққан хабра алу атын ден бу улахан устурус фунан ламын. Мен маны шеу бадык устурустан бере. Так олур манны кудык хэп. Аны туран бу силиконовай төбелуақ. Еще бадык бу тарбағы солбуяр. Тем маны нал каратар. Интерменнер балл. Он же мне манник нахати баску дукастюветин ден. Еще и бады колорон. На каратан беран. Бу манник колорон гинан мне медитация куддук пол. Бен бер олорон. Ала ала олорон. Оски агин. Охуны кейнге ханегин. Тянны куддук ма. Бу на каратарга нахачуи. Игин раз тухтара баллар бу. Тебелю ахтара. Ана мен сүнгінәттім бұл бірінен түттім. Оны бір үлі ұғындық айылын тақсара болу өді? Тұн, істіп. Бір үлі ұғындық айылын тақсара болу өді? Деті сылың ара енінде құхып, бұға қолан. Ардығар ұттан ұғын болуын сөп, ардығар әрі түрген болуын сөп, ұртатынан сылың ара дек құхып. Бұл көрөтчілер, біт интерегергелер тоқ скульптор иделақын до денлер. Мен скульптор едем соқ, инженер механик үйрақты ақпын, нефтегазы университеті бітір бідім. Бұл көнлері бәйін баға ханабынан, өте ұры тоға әдден ұмсығыян тұран жарықтамын жарықпынан бұл мүлеген онқауын сөргетәмін бұл үлелі қамны едем. Отчығына анал үйрағы да хуақ кейі қолы бұр бұл маңдық бәйті аян тағарын хеп болыға дейді? Нұқ бәу ұлға дейді, әтәуін де образование он приз эти ну чылы тылы то мен үксин ата каматык туттам өйдөнөр олин дианын призвание он образование дем бар холур аңдасты эти образованиянан үйрәгәрдән бардакка ки мунан тенен калы то дитеген соң номут үйдө бил нахал ба онтон призвание ден дә бу кыдык өбүгә өбүгәне кетте читим нә үйдө бил болон сәбәп онткан дә булангын онткан кетте 60 таккана кейс айдар муммат тәммәт хаддар олоқтоқтук бигетик олонно жене туппут катанах фундаментге туппу кудду болан таққар олен этерге дер ол үйрағым инженерді ол бутын дейте образование призванием бар бу айрайга бу манник скульптура гете болон септен мен олонтан де олоғырамын баран эремин де олоны эти этерге дер үйрағанан образованиянан көрдөққа сөп Сеп, түмен онына же бұ, мен қас ұлжыты кәлбіт кейбіттен нары етабын, әйге бұ күнде ағылық құтығар қанлық берген әтейіне тұмыс тұттағы дейден? Берген әтей олы сәлбі, но ұтта мүлінге түбөлттаға кейі әрі саналақ болуқты, ұтта нүнчілі мешті алақты, оң көтін олыққа келдер еқті ақты.
эн ыраханан теологка кидде. Сиевай киренер, бубевиттен тутулукта, те ол ырасанавын күскет утаһдар буттан, но олохка киренер. Мен антан тетимириде. Та мен эти эпитем кодук үлем барата бронза көн, та бу жонга сергати выставка горон. Тенну кодук пока ыраханалах, ырахана манды кулариен янчып, сайдан янчып. О бири тутам ман олордум ден болбадак. Тимен бухастерда быс булан биги бери битигер кыттыбыккар мактанабыт солун эседаганы тобуллан истин арыллан истин онтан күндө көрөтчилер биги эхека багары тибит акас сарсыр дайы саргыны керени санаң отчогунан барыта табыллан ырасанагыт олокка кирени хега бу эфирге үлеле тибит мин Софья Номова оннан оператор Гаврил Дичко сарсы хасырда эмие бучаска ону 15 агыта бу эфир тақсықпыт, оның бегінен бірге боларын. Онтан бері бітін көтіппіп болақытына YouTube канал бұдығар керенгет, әргітенгет, қаттан көрі құтын сөп. Көрсі қадері. Көрсі қадері. Мақтап.